and efforts to make this event a reality. From the volunteer who spent countless hours planning and coordinating every detail, to those who worked tirelessly behind the scenes to ensure that everything ran smoothly, especially our decoration crew yesterday from 10 a.m. to 5 p.m. Your commitment and hard work have not gone unnoticed. This banquet would be impossible without your dedication. Moreover, we want to express our gratitude to all the individuals who lent their talent and their expertise to make this evening extraordinary. Whether you are a chef, an entertainer, a decorator, or a sound technician, your skills have added a touch of magic to this event, and we are incredibly thank you for your contribution. Lastly, but certainly not least, we want to thank each and every one of you who has chosen to be a part of this banquet. Your presence here today is a testament to your support for our cause, and we are honored to have you with us tonight. Your participation and enthusiasm make this gathering all the more special. Thank you from the bottom of our hearts. Ces txuas ntxiv me me no kuv xav hais ib qho ntawm kuv yom, hais tias kuv ua tsaug rau peb cov niam tsev uas ib txwm khwv khwv thaum niaj thaum xyoo rau peb tsev xeem Tsab yom. Tsis yog peb cov niam tsev xwb tab sis peb los ua viv ua ncaus rau hauv peb tsev xeem Tsab no, yog tsis muaj peb cov niam tsev tej zaum tej lub koom txoos no loj loj li no kuj yuav tsis tshwm sim, vim muaj cov niam tsev peb thiaj li tau pluag mov noj dej haus. Es kuv thov ua tsaug rau peb cov niam tsev xeem Tsab uas nej tau pab wb thaum pib txog tau thaum xaus, nag hmo ib hnub sawv ntxov rau nag hmo ib tag hmo, tag kis no ntuj kaj xwb nej twb npaj tuaj lawm. Es wb tsis muaj dab tsi tab sis wb tsuas hais ib lo lus qhuas ua nej sawv daws tsaug xwb, tsis tuav nej leej twg npe li. Tab sis thov kom peb tsev, peb cov niam tsev, peb cov viv ncaus no, peb cov niam tub no peb tsuas txawj sib hlub sib pab sib txhawb li no mus yav tom ntej xwb. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Ua tsaug rau txhua tus na. Npuaj tes ib lwm nrov nrov rau peb tus chairman thiab. Puag hauj lwm hnyav npaum li cas hnub no peb txhaj le tau rooj noj rooj haus, peb txhaj tau tuaj nyob ntawm no. Ua tsaug na mas. Txuas qhov no mas yog ib qho kev has lus ntxiv hab, xwb le yog peb tus tuam thawj tswj los yog the president of the Chin Society of Carolinas nyob rau North Carolina hab South Carolina no, xwb le yog kev txwj laug Nyiaj Xub Tsaab, koj nyob qhov twg no ces thov caw nce xeem thawj. Nrug kuv peb npuaj tes nrov nrov txais tos peb tus president of the Chin Society of Carolina, peb tus tuam thawj tswj tuav peb kev xeem Tsaab nyob rau North hab South. Thov caw na. Npuaj tes kom nrov nrov seb. Ok, zoo sab heev na. Ua ntej kuv yuav has peb lo lus no ces kuv thov caw kuv tus vice president hab kuv tus treasurer hab kuv tus treasurer na hab tus secretary na, caw mej lug saum no peb has peb lo lus. Coj mej tus nam tsev lug hab. Ok, zoo sab ntau na cov kwv tij hab cov phooj cov ywg, cov neej cov tsaav, cov txheeb cov ze txhua leej txhua tug. Zoo sab kws nub nua peb zoo sab txais tog mej tuaj koom rua peb lub tsab nyob rua lub xeev Carolina. Qhov kws peb tsi has North Carolina hab South Carolina vim yog peb lub dlaim xais no yog peb hu ua Carolina xwb, peb tsi tau cais tas South hab North. Es zoo sab ntau na kws mej qee mej lub sij hawm tuaj koom peb. Kuv zoo sab hab ua tsaug. Peb tug chair twb has welcome mej txhua leej txhua tug lawm ces qhov no kuv yuav tsi repeat lawm na. Es ua tsaug. Ua ntej no kuv yuav has peb lug nuav, kuv has le nuav, kuv qha rua mej tas kuv yog Nyaj Xub Tsaab, yog tug kws tuam thawj tswj ntawm peb lub Tsaab Society nub nua na. Tab sis kaj ntug pig kis tes peb kuj yuav muaj tug tshab lawm hab los qhov nuav peb ib chim txug caij txug nyoog peb mam qha rua mej, qha rua mej paub lawm ntawd. Tug ntawm kuv nuav yog Nom Khais Tsaab, yog kuv tug vice kws nyob rua term kws tam sim nuav na. Tug sab tom nuav yog Npua Zeb Tsaab, yog peb tug treasurer, qha rua mej suav dlawg paub. Tug sab tom nuav yog Vaj Tsheej Tsaab, yog peb tug secretary. Es kuv ua mej tsaug na, mej nrug rua kuv peb dlha tau plaub xyoos nuav lawm. Es kuv ua mej tsaug, mej hab kuv ces ua le has qhov sib qhov nyaav los mej raug tag nrho rua kuv na, es ua tsaug. Dlhau ntawm kuv peb plaub tug officer nuav lawm, kuv muaj tsib tug txwj laug hab na. Es kuv thov, kuv tseem tsi caw mej lug rua sau nuav los kuv thov ua ib lug tsaug rua mej tsib tug txwj laug na. Vim yeej vim yog muaj mej tsib tug txwj laug nyob raws nraim ntawm peb xub nlag los yog ua le puas tas vam zoov has na, peb mas yog cov nyob tom mej nraub qaum xwb, mej yog cov nyob tom peb xub nlag, mej yeej yog tas siv zug kawg nkaus paab peb. Es txawm kuv tsi tau tuav mej leej twg npe los mej yeej paub tas term nuav mej tsib tug txwj laug yog leej twg lawm. Es kuv sawv cev ntawm Tsaab Society nrug rua peb plaub tug officer peb ua mej tsaug na. Es mej hab peb ces yog ua le has pum tau tas plaub xyoo nuav peb yeej struggle kawg nkaus tab sis peb kuj dlhau lawm hab, kuv ua mej tsaug. Dlhau le ntawd qhov ua tsaug tom ntej nuav na, ua tsaug rua peb lub tug chair New Year los yog chair New Year committee. Yuav ua ib lub tsab le nuav tsi yooj yim na, cov nam cov txiv cov phooj cov ywg, tsi yooj yim kawg le. Kuv tug Nyaj Xub nuav kuv twb raug lug lawm, yeej tsi yooj yim, yeej yog siv zug kawg nkaus na. Es kuv ua tsaug rua chair New Year committee, yeej vim yog muaj puab, puab yeej siv zug kawg nkaus peb xaav tau lub tsab nuav coj lug noj. Es Nyaj Xub nrug rua khab nab board hab cov officer ua tsaug rua chair New Year committee kws mej siv zug kawg nkaus kws peb xaav le tau lub tsab mo nuav coj lug noj nyob rua mo nuav na. Es ua tsaug ntau rua chair New Year committee na. Tsi taag le hov, xyoo nuav yog ib xyoo kws zoo xyoo rua peb na. Peb kuj muaj cov kwv tij tuaj kev dleb tuaj koom peb hab. Nyaj Xub nrug rua khab nab officer, cov khab nab board zoo sab txais tog mej txhua leej txhua tug, cov kwv tij kws tuaj txawv lav tuaj. Kuv yuav tsi tau tas mej tuaj lub lav twg tab sis kuv has lu lug tas tuaj txawv lav tuaj no ces include tag nrho mej na. Zoo sab ntau kws mej qee mej lub sij hawm tuaj koom peb, es kuv nrug rua cov officer peb zoo sab heev. Ua le has yog tas tom ntej nuav yog mej ua le has muaj nyob rua mej lub lav los yog mej caw tsi txug xwb, yog mej caw txug Nyaj Xub peb cov khab nab nuav los yog cov board cov officer nrug rua cov kwv cov tij, yog peb qee tau peb lub sij hawm ces peb yuav qee peb lub sij hawm tuaj koom ib yaam le kws mej tuaj koom peb nub nuav na. Es ua tsaug rua cov kwv tij kws tuaj kev dleb tag nrho. Tsi taag le hov, ua tsaug rua xyoo nuav peb kuj ntev ntev lawm peb kuj tsi tau noj tsab ces xyoo nuav peb kuj npaj lub tsab nuav. Yeej yog ib xyoo kws zoo heev, peb kuj caw tau peb ib tug kwv tij Tshwj Xeeb, kws nwg yog peb ib tug kwv tij ntawm peb tsev tuab neeg kag, tuaj ua ib tug keynote speaker rau peb na. Es kuv yuav tsis tau qha tas nwg yog leej twg, tab sis kuv has lawm xwb tes nwg yeej paub tas nwg yog leej twg lawm. Ua tsaug ntau. Lawv koj tuaj koj tsis ca le, koj tseem nqa nyaj nqa txaj tuaj ua li has, yog tag mas peb Tsaab Society yog peb ua neej muaj ces peb npaj tau ces tej yam peb yuav npaj rau koj lawm, tab sis peb los ua neej txom nyem hab ces koj tuaj los koj tseem ua li has siv koj nyaj koj txaj ua nqe cev tuaj koom peb hab. Es nyaj xub nrug rau cov officer, nrug rau peb cov tshem New Year, nrug rau peb cov puj zoo sab, ua koj tsaug na. Rau ntawm peb tug keynote speaker ib plag, nws yuav lug has lug ces mej yeej paub tas nws yog leej twg es ua tsaug ntau. Qhov ua tsaug thaum kawg nuav yog kuv yuav ua tsaug rau peb qhab nab npeeg. Peb qhab nab npeeg nuav zoo nkaus li kws puab zoo li tawm rau sab nraud lawm ib plag puab mam lug sub. Tab sis qha rau mej tas qhab nab npeeg nuav yog ib qhab nab kws peb play live band na, tsis yog karaoke band no, yog peb tso peb play live band. Ua tsaug rau qhab nab npeeg, mej yog ib co kws ua li has hluas hluas, tab sis mej hlub peb heev. Nyaj xub nrug rau cov officer, nrug rau cov tshem New Year team, peb tsis pom qab yuav ua mej tsaug. Mej tuaj cov equipment nuav yog mej yog cov kws mej provide tag nrho pub rau peb. Yog yuav muab has ces peb tshuav mej txaj mej ntsig los peb tshuav ua li has mej tus txaj tus ntsig ntau heev na mej qhab nab npeeg. Es kuv tsis pom qab has ib lu lug, ib lu lug ua tsaug has rau mej tas mej yeej yog ib co kws mej hlub peb heev. Peb hu ib suab tuaj rau mej xwb, mej tuaj mej provide txhua yam, vim rau qhov mej nyob deb deb ces mej yuav thauj tsis tau mej cov tuaj ces mej tuaj, mej li mam tuaj xauj cov nuav. Ces yog ib qho kws yeej yog poob nyaj poob txaj kawg tab sis nyaj xub nrug rau cov officer ua mej tsaug na, mej tus txaj tus ntsig es peb yuav ncu qhov ntsoov na. Es ua tsaug li ntawd rau ntawm qhab nab npeeg. Tsis tas li hov los ua tsaug rau peb qhab nab npeeg kws local no na, xws li yog tus tswv npeeg huv peb huv lub xeev North Carolina los yog Txheej Choj, nws kuj thauj tau ib co equipment no tuaj pab rau peb hab, ces peb ua tsaug rau Txheej Choj na, Txheej Choj, ua tsaug rau koj qhab nab npeeg hab, es ua tsaug ntau. Mej tus txaj tus ntsig kws mej tuaj pab peb zag nuav peb yuav ncu tsis taag tsis kawg na, es ua tsaug rau mej qhab nab npeeg. Qhov kawg no na kuv yuav lug ua tsaug tag nrho rau Tsaab Society. Tsis has hu ua Tsaab Society no ces tsis has tus hlub tus yau li na, ua mej suav dlawg tsaug tag nrho kws mej support peb lub koom haum nuav. Tsis has tus hlub tus yau lug coj, tus laug tus hluas lug coj, mej support tag nrho na. Es tsis has tom ntej nuav peb tseem xaiv tau leej twg los ua peb tus coj los thov kom peb sib hlub hab sib paab, sib hlub hab sib txhawb, sib coj ua kom ua li has nej luag lwm tus qhua tod txhob has tau peb na. Es kuv sawv cev ntawm Tsaab Society los yog tus tuam thawj ntawm peb Tsaab Society, kuv lug ua mej tsaug hab thov kom peb ua li has xyoo laug taag lawm xyoo tshab tuaj lawm, kom peb txhua leej txhua tug tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Tsis has tug kws tuaj kev dleb tuaj, tuaj txawv lav tuaj nyob huv zej huv zog nuav los kom mo nuav ua li tuaj koom peb los kom tuaj koom dlawb koom huv. Ib chim peb ua party taag los yog txug caij moog vaj moog tsev los thov kom suav dlawg ua li moog kaj moog huv na. Ua tsaug ntau. Puas muaj leej twg has lawm? Koj ua nam ces koj has peb lus. Ces kuv has ob peb lus no ces tso rau kuv tus nam tsev has na. Nyob zoo peb tsev xeem Tsab txhua leej txhua tus, zoo sab heev. Hnub no mej suav dlawg tuaj koom peb, kuv los tsis muaj dab tsi hab os, Nyaj Xub twb has ntau ntau lawm ces kuv has los kuv tsuas has tej lus qub hab xwb ces ua tsaug rau peb tsev xeem Tsab tus hlub tus yau hab tus tub ntxhais hluas txhua leej txhua tug, peb cov nom tsev txiv tsev uas nag hmo tau sib zug peb txhaj tau pluas mov nuav noj hab. Ua tsaug rau cov kwv tij tuaj kev dleb kev ze tuaj, ua mej ib lo lus tsaug xwb na, ok. Vam tas xyoo tshab nuav tuaj ces peb txhua leej txhua tug kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb os. Ua tsaug na. Npuaj teg ib lwm nrov nrov ntxiv seb. Nuav yog peb tus tuam thawj tswj nyob rau peb lub koom haum Cham Society of Carolinas. Nco ntsoov yog thaum kuv hu mej nce lug rau saum sam thaj no, yog mej tus txiv tsev.